Landren mopitirira program imene ya chidzulo ine ni Moses Magawa kulandirani ndithu konse kumene mwayatsa kanema ya luntha. Timafuna ndithu titamva maganizo kuchokera kwa inu makamaka chifukwa cha Amtalika komanso Dr. Michael Usi komanso amwene fumbo osewalanso ndithu anankhumwa amene wandithu sanapite nawo kuma pemphero kumene ndithu kunalinso mwambo osayinira mgwirizano wa mtendere kuti kodi tikachita movota lachiwiri lino wiki yamawa mdziko muno kodi zipani nzokonzeka kuvomereza komanso kukhala mu mtendere. Ndiye nkhope zinayi zimenezi sizinaoneke ku bwabo umenewu mu mzinda wa Lilongwe. So timafuna timve maganizo anu pa nzika ino ngati nzika kuti kodi momwe zachitikiramu mwazilandira motani ino ngati mzika za dziko lino makamaka pa tsogolera amenewa amene sadathe kupita nawo kumwambo umenewu limene bungwe lija la PAC linayitanitsa komanso mothandizidwa ndi bungwe la Peace and Justice Commission kuti ifeyo ndi anthu okonda mtendere. Mudziona nyimbo imene tayambitsa tinayambirayi ndi Askefa Chimoro ati ndife Malawi. So zimene zimachitikanso kumeneko amalimbikitsa mtendere kuti tikavota kodi tikhala ndi mtendere mdziko muno. Tabwerani ma candidate amene mukupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri kuti mudzavomereze musayinire kuti tonsefe tigwire chimodzi kuti ayi tidzakhala ndithu tili mu mtendere. Ndi amene wasadapiteko timafuna timve maganizo anu kuti mwazilandira bwanji zotezi. Ochuluka ndiwo amene akuimba foni tione kuti kodi pa foni pa ndi ani ena amene ayamba kuimba. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Muli kuimbira kuti foni yanu ikumveka mwachilendo kwambiri? Wanoimbira kuno Kasungu live kuchamama. Kodi muli pafupi ndi foni yanu kapena chuchitika nchafemveka kuti simuli pafupi nayo foni yo yayi? Pamenepo bwanji. Bola pamenepopo. So msaisuntha pamene mwayikapo iwandikire pakamwapo ndithu. Timve maganizo anu Kasungu mwati dzina ndani? Ndona bichikungu. Chabwino. Ku Kasunguku timafuna tamva maganizo anu kuti kodi ndiye sadapite kwa Amtalika komanso Dr. Michael Usi nawonso anankhumwa sanaonekere komanso amwene fumbo paja tini ma presidential candidate okwana 17 anapitako ni 13. Nkhani imeneyi mwayilandira bwanji niwe? Okay, nkhani imene nayilandira khanga kuti tingonene nato ngati pa point yeniyeni basi. Mwati? Kuti pamene pa tingonene nato pa point yeniyeni. Hello? Ndikumvetsera ndithu timve maganizo anu. Okay, ngakhale zimene iwo ma president ataka let's kana mumene right? Ndimodzibe inde. Alibe okale munthu adakhala adatale kubateka muzube alibe ncholinga mtima mwake kuti opemza kwa Mulungu bayeka kana kuti somo chikitika mdziko muno nchani kusibe Mulungu anitsogolere kuti angakhale pastendere ukakhapo bwanji pakulunga temedzo ngati mtiwo mwako mulibe chikondi pamuzi ulibe chimodzi moziziro kuma kuchungofunika basi anatika mapemphero Malawi kuti mwina mwaye kuti mavume tikumanawo anthu mwina machitanga chazepo baibenso mixte chineili yonse pakuti anthu iseyo ndimaone anthu iseyo kuona zomwe zilitika mdziko munomu ndebe kuti pale khabeni nkhausata khale kusinazani chinozawo omoti simudzidzimuka nazo kuti Amtalika ndi ena sanaoneke nawo kumapemphero? Sidzidzimuka nazo. Pabe kakhabe obwese Mulungu be ayinawo alubembera pawo kulibe bobezi ndiko muno kuti mwina mwake Mulungu adentwe mwawo kuti mwayiwo kuti mwana mmosi kamene ngadole mboma kuti be adabe adathandizira anthu nanjomwe ndiko muno. Chabwino. Tudachemaka. Tathokoza kwambiri umva maganizo anu Kasungu mkhalendo sekwabwino. Ewa atisana zidzimuke nazo palibe chasintha china chilichonse kuona kwawo kusapita kwa Amtalika ndiye nawo kungwirizano mtendere. Timve maganizo ena. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Timve maganizo anu kuchoka kumponera achidantere mwati mwazilandira bwanji zimene zachitikazi? Kwambiri kuti mwazilandira kuno kumponera ino Innocent achidantere nkhani imeneyi
tene aliyosala bwitsa kwenekwene ayi oho koma unali mwambo ofunika kwambiri kuti atsogoleri onsewa amene adzithemba kuti mapresidential kati akadapita kumapemphero amenewa akasayinire makola kuvukatolera amenewa kusanira mtendere umenewu chabwino koma usapezeka kwa anthu amenewa tikazikhala mafunso angapo kuseweza kuti mwina iwowo solufuna lagapomeleza zothera zachisankho oho komanso ena usulu dabo mpeza odakalamba nukalamba soti athongaite kuti okhazenda mtundu wautali ndene ngasiti gogo enero ukhala khomo zidikira zidzukulu mukulankhula bwanji ndi umenewa sitingatandole kwenekwene koma umene odapita sapoti ya munthu awoti kuti osayinire pangano la mtendere koma usapitako zimenezo zatipatsa maganizo zatipatsa mkwiyo komanso zionetsa kulephera kwawo kufoka kwawo kuliwo nanthu olephera ife koma wacho anapita tene zatisangalasa osayinira pangano la mtendere tene mpatse tisangalasa fokozo tathokoza kumva maganizo anu madzulo ano kwambiri takunyedani mkazi koma zikomo kupitira kumva maganizo a mzika mwasolako bwanji madzulo ano yes bwana mwasola bwanji maswera bwanji ndaswera kaino aswera tafika kuti madzulo ano dzina lanu ine Ozias mpaka wikira foni muzima mazeleka kumponera kumponera timafuna timve maganizo anu pamene zakhalira kuti ayi padali mwambo kuti asayinirane mgwirizano wa mtendere ndipo amthalika komanso Dr. Michael Usi komanso anankhumwa osayiwala mfumbo ngati anthu 4 sadaoneke kumeneku ndimafuna timve maganizo anu kuti kodi zimene zimasanandira bwanji kwa ineyo nangudandaula nazo kuti iwowa being anthu oti masochi bearers azivanizawo komanso ena awo ndi atsogoleri oti monga apita muntalika adakhalako mtsogoleri mu zaka 8 zapitazo ena awo analipo ma vice president samayenera alephere kumabonga menewo amenera apite kuliso usonyeza kuti adzavomereza manizasi yonse mmene adzayendere koma mmene alepheramu mwina ngati zifuwa zawo koma alipasaisa anthu ambiri maganizo mwina iwo ali maganizo oti sadzavomereze chisankho chomwecho ife tinawo ni madandaulo kwambiri koma monga mmene tionera ifeyo nzika amene ozaponya masankho ozaponya chisankho mavoti ifeyo chisankho chizayenda bwino ndiponso zonse zizatha bwino potero kuti iwo ngati sapitakonso kapena poti alephera achita manyazi koma ifeyo tiponya mavoti awo wina tiwaponyera zomwambiri ndo magazi anga amene usiku womana kumponera zikomo pitira kumva maganizo a mzika kuti kodi akuluakulu amenewa usapezeka nawo kugwirizana amenewo mazilandira bwanji anaonekako ndithu ajeni ansa komanso chipani cha udya zake amenewonso anaonekako kumeneko makamaka ngati mchumi koma ma-presidential candidate eniwo sadaonekeko mwasola bwanji madzulo ano abwana taswera mwangu kuzuzu kuno kumzuzura kulandirani kwambira mwangu choyamba ndimafuna ndithokoze okay chimene achita president achakwera ndi gulu lawo lonse limene linabwera aonetsa kuti amakonda mulungu okay komanso ndi anthu amene akudziwa kuti palibe chotheka kopanda mulungu okay ndimafuna nene chonchi azathu amene anabwera mulungu awadalitse mwapadera okay chifukwa mulungu tiyena akhale woyambirira pa chilichonse chimene cheti kufuna tichite pa maplani athu onse choyamba timutsogoze mulungu akhale patsogolo pathu ndipo tikatero moyo wathu wauzimu kapena mphamvu zathu zimene mwina zinali zoperewera mulungu abada amathandiza popereka zisomo ndi madalitso pa chilichonse chimene ungapange okay kutero kwa anthu amene watu adalitso padera chifukwa iwo abwera potsatira mawu amene mulungu akunena kuti anthu pa dziko lino lapansi akhala ogwirizana painokhala mtendere azathu apaki anaona kuti ndi bwino tiwayitanitse mapresident onsewa onse amene akuyimirirawa kuti tiwadalitse kuti mulungu aying'anire awapase mphamvu zapadera zowathandizira kuti pamene akupanga maganizo pamene akufuna kuti iwo ziwayendere mulungu awaonjezere mphamvu awaonjezere china chilichonse chofunikira pa moyo wawo ndipo ndi chinthu choopsa kwambiri kumuderera mulungu kapena kumunyoza mulungu munjira imeneyi
chiwiri ndibwere kwanza tamene sanabwere apana tinene chilungamo palibe pamene mulungu amalephera akakhala kuti iyeyo alipo pabalopo chilichonse chimakhala chotheka koma tikamupatikiza mulungu mkuyikapo maganizo athu kapena ndale ndi chinthu chofuta kwambiri ndipo ndi temberero ndikukamba izifukwa chani anthu ena analephera kubwera chifukwa chonena kuti kuli uje ine sindingapite chifukwa kuli uje anthu ena analephera kubwera chifukwa kuganiza kuti zawo zayera kale bungomva mbiri kapena kufungo limene likumvekali koma chimene akuyiwala chonena kuti madalitso amene akanatenga lero akanaonjezera pa zimene iwo akainaka kuganizira mulungu akanawadalitsa mwapadera nkupezeka ndi kuti ngati iwo akutenga utawina kale mulungu akanawakwiza kuona kuti zinthu zili bwino koma pakutera pagapo azitsitsa pamaso pa mulungu iwo azikweza aoneka kuti iwo akupambana kale nomako anthu akutichemerera nomata atikumva mkuona kuti iwo azikuwayendera nomata atikumva kuti mwina wina wakakulakwitsa koma pamene ndi chifukwa choti iwo alephere kubwera pamaso pa mulungu kudzazikhuthula ife kumene kwakumakhala kuzikhuthula kuti abuye mundithandize pamene ndili ndi malingaliro ofuna kuti ndichite bwino ngeni mafuna nene chonchi azathu amene sanabwerewo monga Michael Musi ujeni Peter Waptalika nankhumwa ine sindikuona pa excuse iliyonse imene angapereke ikhoza kukhayoona pamaso pa mulungu komanso pamaso pa Malawi Malawi timafuna tiwaone iwowo alipoteropo akugwira chosangalatsa kwambiri pamapeto pake naona president pa dziko lino akupereka moni kuti anza kwa wina aliyense usangana kuti uyu mudani wanga kundinena uyu ndi mudani wanga pandale amapereka moni kwa wina aliyense chimene chokusanzo cha bwino cha mtsogoleri ndiwapemphe azathu amene sanabwere kuti please chonde pamene mulungu akuyitana pamene anthu a mulungu akuyitana tizikhala popo kuti kumakhala kukulumbanisana kumakhala kulumbana kuti anthu tonse Malawi ndi mmodzi iwonse wawo ali Malawi mmodzi tivuzivomereza nomata kunabwera president wa dziko amene iwo mwina amaona ngati chipsinjo chitonzo koma iwo amayenda kubwera chifukwa sanabwere kwa iyeyo amabwera kwa anthu amene amabwera kwa pamaso pa mulungu kudzazikhuthula komanso kudzapepa mdalitso wapadera pamene afuna kuti achite zimene zizi mulungu tafuna munthu ozikweza ndipo iye akazikweza mulungu amamutsitsa ndimafuna kuti ndilekeze pamene kuti azathu amene sanabwerewa alakwitsa chifukwa azikwezeratu pamaso pa mulungu kapena atenga chidani chakuthupi nkuchika pamawu a mulungu kuti iwowo monga inawa si akakhala m'misonkhano kungolalata ndaboti ndizikakhalanso pamaso pa munthu ija ndikumulalatira ulo ndikunyoza uja koma mulungu zimene zonse zimene amafuna kuti akabwera kumene koko awakonze mitima yawo kuti apange tikufuna chisankho cha mtendere chisankho chimene chidzakomere wina aliyense chisankho chimene anachita chifundo kachali chikhalisa chitsanzo chabwino kwambiri chimene chikufuna kuti awawa amene ali ndi malingaliro oyipa manyazi panopa awagwira kuona kuti anthu akupemphera mtendere ndeine nzaunungi chisankho chifukwa panopo anthu aitakhale nkhawa zawo kunena kuti ameke mwina ena ata kuononga chisankho pokondera wina wake chimene iwo lero chikanakhala ngati chidalitso mulungu akanawathandizira kuti malingaliro a wina oyipayo alipereke kuchitika ndipo mulungu akakhale akakwezeke pachina chilichonse chimene chizachitike pa 16 pachiwiri pichikubwerachi chabwino ndimafuna kuti ndimlekeze pamene papo kuti mulungu ndi wasatheka bwanji chilichonse chimatheka ndi mulungu pamene kwa udani mulungu amayikapo chikondi ndipo chikondi chimene chikachigwisa ntchito chimatha kupangisa dziko la Malawi kuti lipitire kukhala lamkaka ndi uchi ngati mmene limazekera kuyambira kale ndimafuna ndilekeze pamene patsogolerani tathokoza mhango kumzuzu mukhale ndi tsiku labwino kwambiri virira kumva maganizo a mzika pakusapezeka kwa the 4 candidates halo mwasula bwanji mwasula bwanji muli live pa ndaswera tikudziweni kumene tafika abambo anga ine ndi Patrick Jere kuno kulilongwe takulandirani kwambiri zamu kwambiri comment yanu ikhoza kukhala yotani kusapezeka kwa Amtalika Usi
anankhumwa komanso amwene fumbo iwo ni ma presidential candidate amene ndithu park imonesetsa kuti ayi pakhale mapemphero komanso kusayinirana mgwirizano wa mtendere lachiwiri likubwerali zotsatira zikayamba kutuluka mwina ku usiku wa lachiwiri kapena tikukamba za wiki yamawa imeneyo lachitatu kodi zimene zizatulukezo nkuti this is official pazakhala mtendere ndiye iwo asanabwereko mwazilandira bwanji wese. Okay, nkhaniyo ndayimvetsa ndipo ndayitsatira bwino. Alright. Pali ma presidential candidate ena amene sanabwereretu ndi pali ena amene atumiza anthumwi. Yes. Kwa amene atumiza anthumwi ndikuona aonesa kufuna koma pazifukwa zina zimene sitingadziwe alephera koma anthumwi zokha zapita. Komano kwa amene alephereratu ndikuona ngati tisaweruze unless we are held. Unless they are held. Okay. Kuti chimene chinaleperesa ndicho kuti chakutiri chifukwa papa tikungopanga speculate. Ena kuti ayipoti kunali wakuti ena asafuna kuona ndi wakuti zimene zozo ndi zimene timachedwa nazo kwambiri. Okay. Komano the fact of the matter is ena anabwera ndikupanga ena anapatumiza representation and pamwambo sewo tikaona uli ndi percentage yambiri ya amene anabwera which makes that function a success from the national point of view. Okay. Ndiye ife tikhale positive tentimalize masiku atsalawa kusalephereka kwa anthu isakhale nkhani koma ife titengepo kuchitika kwa mwambo umene uwu chifukwa my take is mulungu sangalephere kudalitsa Malawi chifukwa cha anthu amene analephera. Okay. So mulungu atidalitsa chifukwa cha ambiri amene anabwera atiyimira tosefe. Chabwino. Let's remove negativity, move on. Mulungu dziko nolama tikonda ndilipambana. Chabwino. Ndiye mwambira fumu. Tathokoza kwambiri ku Lilongwe. Ziko. Pira umva maganizo amzika pamene ndithu madzulo mwano usiku uno tikhala tikulankhulidwa ndi mtsogoleri wa dziko. Koma tili ni chidzulo program ndipo imamba 6:30 mpaka 7:30 tithokoze mwabwera pa line mwasora bwanji ndino yani. Ndino ankoma. Ndakoma. Ndaona voice yani makhaya ukali kwambiri nthawi zonse naloweza anthu lana. Sindisobulo bwino sokali. Mangu la maukali kwambiri mati koma ankomawa koma amakhala bwanji nawo anthu ku kuncheuko. Chineso kuti ndoso kuluso kwambiri kuno. Kodi ndino adindoso? Kwambiri ka. Sono simadziwa ya. Taizu kutani nkhani ngati mukuonera. Atana nkhani ine ndikuyimvetsa ndimodu isara. Okay. Kupese kusowa kwa anthu amene wawa. Suliso mpola kuikayi. Zilibe vuga zimenezo. Basi mkugamula kwanu kuli choncho? Zilibe soda nthawi zonse zimenezo. Apa kiolo kwatenga anthu aike pamodzi apemberera atani ndizi amene angamve ndanongalira amene kwakusera atsukulira zimalowo tukira kundakotha amene. Pamene popo amene amakamva utenga umene umakachitiko umene wapemberera amene ndi anthu opita ngati ndinu amagawa. Otokambo umene koma iwowo atsogolera kutsogoloko ayi zimalowa nkuluka alibezo chito. Nditoti bwana. Timuoneso kuti mwina magapo akiwa amankuchedwa. Amachedwa ndikupanga kuti aya atsogolere bwenu kuti mukuti atsogolera ali. So mufuna mwatembe nukira paki? Alo? Mufuna mwatembe nukira swa paki nkhani yabu na bwina? Sisi kutendeza kanthu kuti apaki atebwera liti kuti dziko la Malawi. Anthu musazuzikiramu kuona mafundo tana apaki ali. Basa alikokutama mvera. Amapemberera kupembera dziko tipembere dziko dziko lake amanena inuyo ndina inuyo amagawa ndine ndi anthu wena koma azisogolera chayi. Azisogolera cha zimalowa kukukira uko. Ndipo chimene chimadabwitsa chakuti munthu ngati ali opanda kudindwe amakhala wakumva za uzimu za umulungu koma akanguti wakhala pa mpandopo amakhala kuti samvaso za munthu mpando wa president uja mpandonso kwesu pereka amakhala ziyani mekuja kuti ziyani ka kumene kuti bezinthu zabwino ya kodi ansembe azibusa chani mbofu ungwavule momoti watilalikira anthu wena iwo chongwasiya basi azipanga zawo zimapa pati
palibe chimene chimatanthauzai amango akuti apakiwa apaki adakhala liti ku dziko lino la Malawi kalekale koma zotsera zake anthu otenda akoti ino mungoona ulamuliro umene uli panopo apakiwa ali kumeso alipo sana apempherere amapempherera kwa zoita zawo za mutu mwawo kala ngati kuti kumene kuchako kuli satana weniweni wamkulu ku mipando ya purezidentiyo satana kumene kuchako amakhala apenda ngaizosi mipando yatsogolerija bayang'anira kwauza kwapotoza kwapasa zinthu zoyipa zosikala bwino anamva nthawi imene amalalikira nthawi imeneyo kwamapempherayo koma mmene achoka akapitizabe zonyansazo atsogolera atsiko sakhala zabwino ono kumapemphera anthu okondwa miti tinkumana kupemphera chachana kwakulikama tisonchi koma kutsogolo kukako kusikudzasinza nkonyansa uku ndimoti mapemphera unoti kuti adzapezeka munthu ngati mmene analili pingu amuthalika mzimu wause mutendere amene achene malira ngati koko wanga anandi kutsogolo masompenya osati wononga yani kutsogolo masompenya osati wadzutina wakono usiutosemene ibwere pano kuti kutsogolo kukhala wotani yani wabwino ndi umene uchodapita wapingu mutalika kholo lomvera aliyense apa zikateye tidere hocha bwino tidere tidere hocha bwino kumamvetsera anthu wake munthu wopemphera koma izizi sinena kuti chipoti ndikalolika nzanga pingu ayi koma zimene amachita amapanga zinthu zosonyeza ngati titu munthu wansembe wodzozedwa ankava za wanthu koma izizi adi abusa munthu inu apake anguone kwakuta tena apake wapange zina osazimeza achita zimesiya tidero bwana wanga ine ndilekere pomwe ankoma kumulangene mukhale nawo usiku wopambana siwa bwana wanga zikomo pitira kumva maganizo a mzika. It's about 20 minutes imene titsanayo kuti tiseke program. Masura bwanji Halo bwana, masura bwanji kasera kaimisa bwanji naenda swera tafika kuti uno ku bise Magaleta bwana Magaleta ubise Blanca atakulandirani zungu kwambiri tatiuzani ni maganizo anu ena kupereka maganizo osiyana muli maganizo anji pakusapezeka kwa mtalika ku mapemphero komanso tukamba za Dr. Michael Usi anankhomosa iwalanso amwene fumbo inuyo mwazilandira bwanji nkhani zimenezi? ine nkhani imene ndeyera andika bwino kwambiri kusapezeka kwa mtalikako achita bwino kwambiri chifukwa chani tsopano munthu kunaliza mtendere ukoko kusayinirana kuti apa padzakhale mtendere ndi achitanso bwino ndikumvetserani itu ineyo musamvetsere ku TV ko ndiye kuti mukuona zikuchitika pene kuti kuchedwa tatenana maganizo anu ineyo sindikumvetsera ku TV yayi ndilipina komano ineyo mene ndikuonera ineyo kusapita kwa mutalika ukoko kwa pake palibe phindu linalonse komano ineyo mmene ndaonera apake ali ndipo. Okay, phone yanu ili patali tayikani pakamwapo zimatheka ngati mwese ya patali lero zimvekaso patali so tikumva muvutika. Okay pamenepo ya ndimanena zokuti apake iwo amafuna Malawi nthawi yokutaita apaki ali ndi mphamvu nthawi yonseyi mmene Malawi amadya chiteze apaki analipo mmene Malawi amavutikira apaki analipo koma palibe china chilichonse chimene apaki achita chimene amapindula ine bungo limene likanatha kungothesedwa chifukwa palibe chimene chikuwapindulira Malawi apaki amazitenga kuti iwo ndi opemphera kwambiri ndipo anakhala kuti ndi amene anayambisa kuti mdziko munomo awawalamulire amene akamkuta chakwera nkumudalisa anali apaki koma mapemphero yawo kuti muzione sisi kuti apaki achendaboza ndione izizo isopano anamudalisa chakwera komano mapemphero sanamvere kwa mwamba chifukwa anakhala kuti apaki wanachitapo mapemphero awo kuti anthu amamvadi mulungu amamvera mapemphero awo chakwera sakanayendesa dziko limene wayendesera mwayi chifukwa kanasogozedwa li mulungu koma apaki chazikuzuke kuti amene yawo ndijera yakula ndijera kumene kuchako nkona ngonena panthu aja anagawana boma jatangowina anagawana nkwabasa apaki achanatengapo mabiliyoni awo basi alekhala mitima pansi pa Malawi ngakhala akulira ngakhala akuvutika Malawi mwa mtundu wanji iwo sizimakhuzayi
amangonama kuti ati ukapanga conference kuno mwakuti palibe inu muonesesa paki imene amamvutisira Peter Mutharika amulembera chikalata chomupseza Peter Mutharika kangapo konse apaki amayambisa zionesero ngeni mugaza ngati panopa mmene avutikira Malawi setereza amene anamizidwa Malawi apaki apangapo chayo palibe amene wawandioneza kuti iwowa asemani mbali ndiponso bungwe limene lilibe phindu Malawi munomu palibe tsogolo olo pang'ono tingati ipindulire ndi chani saka 5 years tikuzunzika 5 years mukuona m'misewu umene mwazazira magalimoto apaki ali kuti ali mdziko muno chimene achita apaki ndi chani president akuona amene akuyendesera dziko chimene apanga apaki ndi chani amalawa akuja chitenze amalawa nkumavutika nkumasowa shuga mmakhala munsewu laini kununuko shuga machita kusowa apaki achitapo chani komaka nakhala lipita Mutharika zikuchitika izizo mukanamva apaki limene akanayendera ndero lino akanena apaki ati kubweresa mtendere tifuna tipempherere chisankho chipempherere iwo amadziwa kupemphera iwo wasamaziwe ngati amadziwa kuti iwo ayayi siwo ziwa kupemphera ayi ndiwanya amene akusokoneza number 1 amene akusokoneza dziko lino apaki yes ineyo kumukupise maganizo anga ndi amene kuti akusokoneza dziko linolo likulephera kupita pasogolo chifukwa cha apaki ali ndi usatana wamphamvu kwambiri kumene kujako sokusogozedwa ni mulungu amene acheya iwo woyambilira ayambe kuzipempherera mwayo okha apaki wazipempherere mwayo okha azikhuthule ayape machimo chifukwa ndi machimo ochuluka kwambiri nkone dziko lino sile kupita pasogolo chifukwa cha apaki kumwe limene chalikhala ndi anthu opemphera opa mulungu wakumwamba ndikukuza nosakhala anthu adyera iya mukalero dziko lino likanayenda bwino musogozedwa ndi apaki komano apaki akakhala adyera dziko lino silingachite bwino pasogolo pang'ono tamva maganizo ano ku Blantyre ndathokoza kwambiri mukhale ndi usiku wabwino ziko kwambiri kupitira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji aswera inuyo ine ndaswera tafika kuti madzulo ano aswera inuyo talikirana ndi TV okay nde musamvetsereso ku TV ko zikuchedwa atu okay ndithodi kwa mauwa kukadzulo comment yanu ndi manga yanu basi alo tikukolana chifukwa choti mukumvetsera ku TV ndeti kuti direct zikhala pa phone pa perekani maganizo anu mwati ku chiradzulo yakupezani bwanja nkhani imeneyi nkhani imeneyi yandipeza bwino kumano malonga akhoza kufanana ndi adulapo mpano amati chani kudadulapo mpano adulapo mpano warofotokoza unawo kuti amekiwa chamba 1 iwo azikhuthule kuzera mmapemphero kuti chisankhocho achiyendese bwino opanda chinyengo china chilichonse koma sikuti mapurezidenti abwere kumene kwazikhuthule ozikhuthula ndi amene wamenkiwe chifukwa chimpichi atachiyendese ndiwo owina atamuziwe ndiwo kalunga kale kuti chinyengo chitachitike chinyengo chitokera kwa iwo then asafune mapurezidenti amene ayimirira kunowa kuti pachisankho chimene chabwera azikhuthule kuzera mmapemphero apemphera kufunikira mmekiwo iwo apemphere azikhuthule kuti china chimene chichitike tsiku limenezi iwo chikhale kuti achigwira mu mphamvu ya mulungu kwa akafuna iwo ndongoyendekezwa kunowa kuti mwakhoza ndinu iwo mapurezidenti achita ndiye kunowa kuti ifeta ndakhoza ndine pamayeso amenewo osati okolembetsedwa mayeso atezeke kuti iye apite kumapemphero kuti apakatani apita mthaliza kusapezeka kwa kumeneko sikuti iso ndivuto eya ivuto limenelo koma msonkhano umenewu ngati ali mapemphero amenewo amekiwa achikhuthule achiyendese bwino chisankho chibwinobwino owina kuti ngatanga wine tingwerekeza apita mkhaliza ngatanga wine akabambe ngatanga wine aujeni awaza sitakwera amene chilungamo nakuti wawina ndiwakuti masikuti azezere kuti chisankho icho chawina chakomera kwa wawina munthu oti osamba muganiza kuti amene angawine ampasa amene asana wine paipo ndiye ndamene pati akhale kuwazika ndiye kupempherako kuyambire kwa iwowo apaki aitanisa ameka apempherere apaki iwo ndoti apemphere amene ataziyendese zisankho apemphere azikhuthule mwa mulungu nakuti china ichonse chimene chichitike kumeneko chikhale
chomwe atazile za chilengezi pakampa sukazawangeze zinthu zoti zimene zinaliwo kuti alengezeya naye mawanga ndi amenewo. Tathokoza umva maganizo anu kuchiradziro kwa mawu dzina lija. Ine ndi Patson bwana usiku chilazu kwa mauwa tiye sunrise. Mukhale ndi usiku wopambana. Zabwino. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika kuchoka kwa nzika ku zimene tikukambira. Mwaswera bwanji? Ndaswera raino. Bwana ine ndaswera. Zikomo kwambiri. Nthawi imene ikuthamanga 11 minutes imene yatsala timve maganizo anu tafika kuti madzulo ano. Ine ndi Samuel Mtama kuchokera kuno kumchinji. Kumchinji inu yakupeza bwanji nkhani kumchinjiko? Lanzoonadi. Ine kumbali yanga nuna kuti amene amalangiza achinapita munthalika ndi Michael sana thandize. Okay. Chifukwa pompano tipita kuzisankho. Kudzako kunalingati kuti ufuna ulimbikitsa mtendere mdziko. Okay. So anthu timangana mtenderewo ili wadi atsogoleri athu kope yawo ationetsera kuti adakhala pamodzi. Ndi ena asonyeza kukana kuti pakhale mtendere. Kodi tikakavota zotsataza akazivomekeza akukana kuti pakhale mtendere kumapemphero. Tikatsogoza Mulungu zinthu zonse zimayenda bwino. Ine ndiso ndi chisoni kwa anthu amene akulankhula kunena kuti pita anakapanda kupita ako anakapanda susuna ndazonena kuti kuli mikangano. Koma kunaliba kufuna kulimbikitsa mtendere. So timpepe Mulungu kuti dziko limalike pa mtendere mene mtendere ulili. Okay. Osonati tiyike maunkamwa anthu ena kunena kuti achita bwino apaki mwakuti no. Timapita kutchalichi atsogoleri athu ndi omwewo. Tikuletsera kuvomekeza bwanji kunena kuti anthu akulimbikitsa mtendere. Okay. Yeah, so zinthu zinazo mwina anthu ena akulankhula chifukwa chifukwa zina mwina koma no ine kumbali yanga naona kuti muchanachitira president athu a dziko lino adakwera komanso Dr. Kabambe kusonyeza umunthu umene uja chifukwa pamisonkhano kwa Kabambe mwina amatha kuyamba zambiri za adakwera koma lero apa agwera kumanja kusonyeza mtendere umene uja. Okay. Yeah, so ine kumbali yanga atsogoleri awiriwa kumbali yanga ine komanso atuvere ndi Jesse Banda ndanyadira kwambiri 100% perfect kumbali yanga. Chabwino. Koma alangiza apita munthalika ndi Michael Usi salangiza othandiza dziko amenewo nalangiza amadiyera mdziko. Zikomo kwambiri. Usiku wopambana ku mchinji. Zikomo kwambiri. Zikomo. Iwo aloza chala alangiza atsogoleriwa kuti sakualangiza zinthu zomveka. Mwaswera bwanji? Taswera sitangosoka. Ine ndaswera bwana. Zikomo kwambiri. Mumveka pansi mwina mutachitako mokweza pang'ono poti anthu ambiri ali kunsanje ndipo ali pa Facebook ena sakumva bwinobwino tafika kuti madzulo. Okay. Jackson Kumulanje mwayilandira bwanji nkhani? Kumulanje nkhani imene tayilandira. Koma inenso ndikudabwa kuti kuli apaki asaisi analipo. Mukudabwa. Anthu mali muno amajajiteze kumangoyang'anira. Lero akuda awira mtendere. Afuna luzo bomba limene lilipoli yanko pakapidwa ali kumaona kuma anayankho bina achili chonse. Ndezi meza zaita ndikali maprezidenti kupasa iminazi. Afuna nuze kuti apa akiwa alini mphamvu kuti kusogolo president inatambisa akiusokonezi wakaji akapanda mphamvu. Kapena ngofuna kungozolesera kuti anthu azio kunjakuno kuti apa kuninga wayankhulira anzanga awiri akuna kuti iyowa angofuna dyera. Atiwenga ndakugwira ntchito cholinga azolonga tsongo ya mphamvu. Mwanyuma yanga zochona kuti ngati iwo ali ona za ufulu wake. Bible limana kuti kutumikira anthu kusaonese kuchinyengo. Lero wakwanisa kumatani kumapa siwa ndalama ngati akugwira ntchito yokumwe akukapsedi kwa anthu ena amene akuyendesa siku. Ikana ndiponso kupita kusapita kwa profesa Peter Mutharika anakupatia zawo. Sana na kusi amene wachita kaona kuti ndichitirazo zinthu zosandira Malawi kumazongofuna kuti azikusa mimba zawo. Paendedi maonera pati mena mapirika kupepa kwa Malawi wacha. Asapota MCP anayima kumayitira manje. Kati nezipanga yozo ni kuli chakwera kupanga zosanga samutiko. Ikale na sakufuki. Ine magazanga nona kuti amene anga yakutisa Mutharika wala kupita kumene. Mungamio samapi ndipo musama mkiwa hii. Kuma kwa mtu ozi wa mawamu. Peter Mutharika wachita bila fana Peter kumene kuna unachika kulinga rekasi kwa watu. Kwa maiji magazanga ni amene kupewa kwa Tathokoza kwambiri umulanje mukhalendo usiku wabwino. Zikomo. Kumva maganizo anzika nkwaulere. Inunso ngati muli ndi mfundo imene muganiza kuti ithathandiza tayimbani foni msamango nong'ona kapena umangolankhula mtima. Mwaswera bwanji madzulo ano? Hello. Bwana mwaswera bwanji? That's how good bwana. Ndaswera tikujueni kumene tafika ino ndi Luntha Television.
zikomo kwambiri ndine Pastor Kajepa kuno kumulanje. mpha mulungu takulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana Kachepa, ku BICC azibusaso kapena kuti otsogolera mipingo anali kumeneko anayitana atsogoleri onsewa kuti asino mwafuna kuti muyimire ujeni utsogoleri wa mtsogoleri wa dziko tabwerani pano musayinire mgwirizano wa mtendere tichiteso mapemphero pano ndi tsopano tamthaliko amene kusanapite udya zake alibe mlandu mwini wa chipani chimenechi sadapitenso amene ndi a Dr. Michael Usi anankhumwanso a PDP sanapite kusayolanso ndithu amene wandithu ndi mmodzi mwa iwo amene akuyimiranso kumene sanathenso kupita timafuna timve maganizo anu madzulo ano kuti zimene zalongosoka. Hello. Yes, zalongosoka amene zayenderamo kapena mulino maganizo anji madzulo ano. Mafuna ndingoyankhulapo pang'ono kuti anthu a Michael Usi komanso amutali kumene sanapite kumene kwalakwisa pofuna kusayinira mtendere mdziko la Malawi ino. Okay. Zimene zonizosaka kwambiri komano chimene anthu ena atsogoleri akupsera mitima chonena kuti nthawi zambiri tikuona wireless ya MBC imene TV ya MBC achita kulemba chithunzi ona achagwera ndi owinawina kale pamene wireless imene ija ndi misonkho ya Malawi osaboma misonkho ya Malawi olamula boma amene akuyendesa MBC ija ndi misonkho imene anthu ena akaona zimene zijazo zinthu zosokoneza mtendere zimene zijazo apaki akanalankhula apo kale kunena kuti zinthu izi sizabwino kuzilankhula kumati wowinawina kale pamene munthu anthu mavoti sanapange zimenezo ni chimodzimodzi kuyambisa chisokonezo m'Malawi munomo zimenezo anthu ambiri akudandaula MBC yo. Number 2 apaki omwewo akukhapidwa apaki omwewo akuona anthu akuzunzika m'Malawi muno koma pamene posakutengapo mbali kuti nakabwerese mtendere ate mukuona kuti mapresident ena kumakanika kuti anthu akubwera apa kuti pabwera maprogram zimaoneka ngati anthu asogolera zathu amipingo amakhala apasidwa ndalama kuboma lolamulo changa mukuona kuti anthu ena asakuzipereka kwazionesera kunena kuti asasayinire pangano la mtendere olo muli inuyo mukumenya na nkhondo chisango sichinachitike wina azilemba pa wireless ya boma kuona kuti ndi wowinawina kale sizipolowe zimene zonse zimenezo ndizipolowe ndisamalawi zikutipereka kwambiri boma ndi atonse wa MBC yo ndi atonse koma anthu akuonesa ngati MBC yo ndi ya Congress Party kapena MBC yo ndi a president atakwera pamene popo panene ama president onse amene akulamula dziko lino azipezeka akulankhula pamene popo itamba fundo zawo pamene popo kwambati muone akasakula amachita kusankhira kuti MBC chipani cholamula chokachoka pamene MBC yo ndi Democracy Radio zimene anthu ambiri zikumapwerera chaka mukaona anthu ambiri akana kupita kumene kukasayinira mgwirizano ngati umenewo akopa chitonzo ngati zimene chocho. Oho. Nditu bwana zimene zoza kana kaina akasakula nali kutaimu zitaka chata chaka cha mbuyo anali kutaimu zameno ndi amene amapanga mafuka kumapanga accuse boma ya TPP lero alowaso boma muja akupanga zomwe zomasokoneza kuti MBC zikanga ndi achakwera MBC yo si achakwera MBC ndi atonse a Malawi ife zikutipweteka zono ngati mtendere ukufunika mtendere pamene pakulambika mtendere pamene akunena kuti anthu awina kale pamene pali mtendere pamene apaki osankhula apaki alibe TV nyumba mwawo sakuona zale mba achakwera pamene popo sakuziona anaendelea kukhala anthu oganiza kwambiri kuti bwana iziko akubwesa chisokonezo izi zichoke koma kulekerera MBC kuoneka Malawi yese maiko akuita kumene kuti chakwera wina koma anthu sanavote pamene pali mtendere pamene popo apaki akana kuambia amene MBC kuti izi zisokoneza izi koma ameki akati kuona kuti sango sinaponyedwe koma inu mukuyemba kuti mawina kale mukaniza kuti chani pa MBC yo aliyese akuonera ziko sa Malawi. Oho. Yesu ngatokoza bwana mazuwa abwino usiku opambana mukhale nawo kumulanja uko zikomo kupitira kumva maganizo anzika timve maganizo mwina awiri ofulumirirapo kuti titseke program masula bwanji awo ndiye sanakonzeke tolena masanga nthawi yatiraro masula bwanji oya kumapeto kwa program chimakonda chitika zimenezi ka network anjani masula bwanji madzulano ndaswera kama sara bwanji iya ineyo ndaswera zikomo kwambiri kuno ndi kumangoji ine ndine Goodson Josiah maganizo anu zakupezani motani kumangoji bwana Josiah imeneyi ine sina ndisangalasi okay perekani kusasangalatsidwa kwanu kuli pati ndasangasira waje kuli hotel iwo aja anthu andale zawo ndi zimodzi oho ondredi pakati pathu ndiona kuti anthu ife muziko tikufuna mtendere okay ngati iwo anthu ajana ayitanisa kuti anthu akhale pa mtendere mavuto akaponyedwa anthu amavuto akhale mtendere iwo akukana kuti ife sitikufuna mtendere akuchimene tikufuna ndi chani Peter Mutharikawo ndiye akaujeni ya Michael Usiwo chimene tikufuna ndi chani
tivomerezaneni nkhani ziko la Malawi tilikonze kuti sitikonza motani pamakhala amene akuonesa apita muthalika ndi manja awo na amangousi ndilothandiza Malawi kapena kuzuza Malawi chifukwa nakhala ena kanapita kumalo kuja akapanga zimene zija zione kuti zikuyenda bwanji kuti zikukhala bwanji ziko limakhala bwanji kulolerana ku Malawi kuno ndikwabwino koma zimene zikupanga apita muthalika khala ndikukula kandi jani njia zawo tikulolerana ku Malawi kuno kwa ndikusonyeza kubwesa mpungwe mziko ndito akala ena kanapita kumene kuti ndesiti kuziwa kuti tifona ngasizi fuka zawo mwina zivo zikuyenda abe mmichu mwawo kama akala ena iwo akanabwera kale kumene kuja atitandira anthu opempheraja ndipo ziko linolimaenda ni Mulungu limaenda ni mapemphero nje iwo akanabwera kumene kuja kuti aone kuti ayo achatithandiza dani ngati apaki kuganiza authandize Malawi ino kuti Malawi izipita kusogolo iwo aja ndiona kukonza za mimba yawo kuti zawo mimba zawo ziyenda motani mwina ati akawerengera mavoti chifukwa kuchigawo chapakati ndi mgera mwinamo mavoti ochuluka chigawo chapakati ndi mwina akuwerenga kuti aluza kale ndi azilazambira za mpungwe kumene kusukukhala ya chabwino vana khala ena nthawi ija yakambesa akanthu akapenija kanalimbikisa anthu awo kuti alembese ndiye waja sana alembese ndi mwina akuona kuti chawo palibe chifukwa chakulimbikira kupanga zimene koma makhala amene sichabwino ku Malawi sizingakoze Malawi ya chabwino ndipo alangiza amene akuathandiza apita muthalika ndibwera kati azithandiza zoyenera zeni osati zimene akupangazo pa amagosi sitinganena amagosi ni mwana bandari kwa changotoledwa uko ngubwera kuzakhala pamene pacha koma awawo apita muthalika ndi khala bandari changa pange muzotero makadodero ipa chabwino ndipo ngati alangiza wakumva ndipo ngati apita muthalika wakumva azimenezo silona sokufanya Malawi kumene kwapita muthalika ndimaoche pamenewa tingamkambuye kuti mudatitsogolere pa 16 vanhu chisango chathu chende pamadani pembe tiyamikire kwambiri kumva maganizo anu kumangoche zikomo kwambiri zikomo titole amodzi okufulumirira nthawi chaso yatha chabwino wawa mwina maseconds yabo masura bwanji I think ndi mmene nthawi yathera ndikuti masura bwanji masura bwanji titseke ndithu program tsopano tikafika pamenepa ndikuti mpotseka program chifukwa chakuti tinayesera kuti titole omalizira komano nthawi ndimene yatha tinabwera pano chifukwa chakuti ku BICC kunali zochitika APAC mukudziwa ndi bungwe limene limakhala la atsogoleri amipingo iwo anayitana aliyense presidential candidate kuti kumeneko apite achite mapemphero komanso agwirizane kusayinirana ndi amayitana mmodzimmodzi achipani chakuti ndiye kunaoneka kuti Jane Ansah anali kumeneko monga running mate wa DPP koma sikuti anayitanidwa nawo kuti akasayinire kusenza kuti iwo amafuna candidate amene ndi presidential candidate osati running mate ndiye kuti sadasayinire nawo koma representation ya chipani inaliko chimodzimodzinso chipani chakudya zake representation inaliko koma nkhani yakuti makandidate eneniwo sadaonekeko zimenezi zimene timafuna timve kuti kodi mwazilandira bwanji so awa ndi maganizo anzika kulangizanso atsogoleri athu mmene tiyenera kuchitira amanena kuti wakutsina khutu ndi mnansi ineyo ndine Moses Magawa malo Ntha Television timayankhula kena kalikonse Hobson Kambeta akadali pamakina standby for our news at 7:30 chama 8 o'clock ndiye kuti a president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atiyankhula kanema yache atiyankhulire ndi omweyi musayisinthe yayi nkhani zathu zikangotha ndiye kuti tikhala tikupititsani kumene mtsogoleri wa dziko lino afuna yankhulepo zotani timva pa Ntha Television mwakomanonse mkhala